Meeqqerivinni atuarfinnilu meeraqatinut pimmatiginnittarneq akiorniarlugu suleqatigiit suliaminnik annertusaaniarpoq. Tamanna pillugu aajuku saqqummiisussat. Imminut angakkumik taagortumik aamma pulaartoqarluta ulluinnarni suliai paasiniaaffigiumaarpagut, Illeq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Pulaartukka siulliit tassa Ilinniartitaanermut Nakkutilliisoqarfimminngaanneersoq, Aqutsisoqarfimminngaanneersoq Magdalene Møller aamma Isumaginninnermut Aqutsisoqarfimminngaanneersoq Tia Fly, tikilluaritsi. Qujanaq. Qujanaq. Tassa pimmatiginnittarneq akiorniarlugu suliaqartuuvusi. Taannalu tunuliaqutaralugu maaniippusi. Siullermik, taanna pimmatiginnittarneq akiorniarlugu suliffik taanna suliarsi sunaana ilisaritilaarsinnaaviuk? Una sammisassarput Kammagitta kufferti. Taanna pimmatiginninneq akiorniarlugu atortussiaavoq. Taavalu suli pimmatiginnittoqartinnagu pinaveersaartitsinermut atortuulluni. Tassa illit atuarfeqarnermut taavalu aamma ila misissuisoqarnikuuvoq tamanna pillugu. Tassa taanna samminerullugu maaniipputit, samminerusussaallugu illit meeqqerivimmi misilittagaqarfigigakkit aamma maaniillutit. Ja. Illit qanoq ilisaritissinnaaviuk? Kammagitta kufferti una meeqqanut pimmatiginninniarnermut annikillisaasussatut, ukua meeqqanut sammisaqartitsinermut sakkussatut sanaajupput. Taavalu sulisunut angajoqqaanullu aamma taassuma iluaniippoq aamma annikillisaaqataanissaanut suleqatigiissutigineqartussat. Sumiuku taakku atorneqartartut? Meeqqerivimmi pingasuninngaanniit arfinilinnut ukiulinnut ukua una kuffert atorneqartarpoq. Taavalu aamma atuarfimmi atuartut nukarlerni aamma atorneqartarlutik. Qanoruku atugassiaasut? Malitassaqarput. Meeqqanut sammisaqartitsinermut soorlu sammisaqartitsigaanni imaappoq assigiinngitsuusinnaapput imai. Taava una assersuutigilaassuara. Soorlu una sammisaqartitsinermut meeqqanut atorneqartarpoq una. Soorlu meeqqat, tunuaniippoq sulisunut apeqqutit atorneqartussat. Taamaammat ilitsersuut. Ja, ila. Una. Ilitsersuut taava sulisunut meeqqanut saatsillugu sulisut meeqqat oqaloqatigerujoortarpai. Taava soorlu uani assersuutigisinnaavarput ataatsip nukappiaraq panimmi meeqqerivianiit nuanniitsumik oqaluuseraa. Taava sulisoq apersulissuuvoq meeqqanut. Taava meeqqat akiuisajaarlutik namminneq nassuiaatai atorneqartarput uani. Ja. Ukummi bamsinnguit aamma takusinnaavagut. Ja. Ilisarnalaarput uanga. Ja. Meeqqakka aamma meeqqerivimmiillutik taakku atortarnikuuai. Taakku oqaluttualaarsinnaavat. Ja. Meeqqanik sammisaqartitsigaangamik meeqqanik kamma bamsi atorneqartarpoq, inersimasup sulisup atorlugu una sammisaqartitsisarpoq. Taava bamsi kamma oqalutserujoortarpaa meeqqanut, meeqqanut oqaloqatigiissitserujoorlugu. Taava aamma kammaqarpoq mikineq, kammara. Taava imaappoq meeqqerivimmik kamma bamsi una siunertarivaa meeqqap una tigummisassarissagaa meeqqerivimmiinnermini. Taavalu nammineq toqqissisimaffigiguniuk taanna sukkulluunniit tigusinnaallugu. Ja. Uterfigeqqilivippassi, tassa suleqaterput ippassaq meeqqerivimmik pulaarnikuuvugut taakkuninnga sammisaqartinneqartut alakkalaarlugit. Taakku takusaqarfigilaariartigit. Meeqqerivimmi pimmatiginnittarneq akiorniarlugu meeqqat kammagiittamik taallugu sammisaqartinneqartut Nuummi meeqqerivimmi Umiamiittut pulaarpagut. Atagu meeqqat kammagiittut takusaqarfigilaariartigit. Ullut tamaasa kammagiittarpugut. Meeqqat ullumikkut kammagiitta sammissavarput. Una manna una kina? Bamse. Uumisaarinerlu malersuinerlu pimmatiginninnerlu inoqammut ajortarmat tamanna akiorniarlugu nunatsinnittaaq suliaqartoqarpoq. Taamaaliorputtaaq Nuummi meeqqerivimmi Umiami sisamaniit tallimanillu ukiulinnik 38-nik meerartalimmi. Una assilissami susoqarpa? Ilaluaraa nukappigaa. Ilaluartoq. Uffa ilaassissavaa nuannaaq. Ilumut nuannaaq. Kammagiittuuguni ullut tamaasa ilaatissagatta. Uku kammagiikkami, una ilaanni kammagiit. Ja. Eqqarsaatinni qamuuna ersertuarpoq kiinaq nuannersoq. Suliniut Kammagiitta 2010-mi aallartittoq ilinniartitaanermut aqutsisoqarfiup, isumaginninnermut aqutsisoqarfiup, Mary Fontenip Red Barnillu suleqatigiillutik 2024-mi suliaq pimoorunnerulerpaat. Kammagiitta siunertarivaa meeqqat akornanni akaareqatigiinnissaq, kammagiinnissaq meeqqatut paasillugu uku meeraqatigiit akornanni paaseqatigiinnissaq, akuereqatigiinnissaq tassani siunertaa. Mikilu. Kammaqarpit? Ja, kiin. Kiin. Uani meeqqat sisamaniit tallimanillu ukiullit siunniunneqartut paasisarnerpaat. Ja, paasisarparput. Sammisaqarnerup iluani paasineqarsinnaavoq, kisianni aamma kingorna soorlu sammereerparput aqagu aamma iloqqasunngornitsinni eqqaalaartarparput soorlu. Tassani paasisatik oqaatigisarpai. Qanoq kammagiittarpisi? Navaranalu. Aamma allagussi kammagiissallusi? Ullut tamaasa. Meeqqani sulisuusup uumisaarinerlu malersuinerlu pimmatiginninnerlu suliffimmini naammattoorsinnaasarpai. Suliniut Kammagiitta sulisumut iluaqutaanerpa? Iluarivara aamma malunnartarami iluaqutaasartoq. Sammisaqartitsinermi meeqqamut tulluarsarlugu paasitikkaanni iluaqutaanera malunnartarami. Suliaq iluatsissappat suliffillu angajoqqaallu suleqataassapput. Una sammisaq qulequtakkaarami ukiup ingerlanerani sammisartakkagut. Taava una tikipparput Kammagiitta. Taava tikissavarput aamma angajoqqaanut tunniunneqartartut siunnersuutaasinnaasut. Taakku aamma ingerlatilissavagut. Nuannaarneruvoq unami. Nuannaarneq. Inequnat kammagiilluarpasipput. Iluaqutaarpaseqaaq aamma taanna suliniuteq. Tassa takusinnaavarput ingerlanneqalereernikuuvoq qangali nunatsinni. Kisianni annertusarneqartariaqalersimasoq aamma paasinersivoq. Aamma taamaammat pulaarpusi. Sooruna taanna suliniut annertusarneqartariaqarsimasoq? Taanna politikkikkut aalajangiunneqarnikuuvoq. Inatsisartut 2019-imi aalajangernikuuaat pimmatinninneq akiorniarlugu periusissiaq pilersinneqassasoq. Taassumalu periusissiaq massakkut ingerlareersup iluaniikkami Kammagiitta. Taava taanna periusissiap iluani ingerlapparput. Aamma pinaveersaartitsineq ingerlaannarnissaa taavalu ullutsinnut naleqqussarnissaa. Taakku annertusaanissat sunik imaqarpa? Qanoruna iliortoqassasut taava? Assersuutigalugu uani qulequttat eqqartorneqartartut 2011-imi saqqummernikuupput. Una 11-imi saqqummerpoq. Taava ullumikkut qulequttat takkussuunnikkut uaninngillat aamma assersuutigalugu digitalikkut atuinerit. assersuutigalugu. Soorlu ullutsinnut inuunitsinni ilaalernikut ilanngussuunneqassapput. Kisianni naleqqussalaarlugu. Aa. Kisianni aamma ilisimatuussutsikkut ilisimalersimasat ullumikkumut taakku aamma ilanngussuunneqarnissaat siunertaavoq. Assersuusiorsinnaavit soorlu suut? Ilisimatuussutsikkut paasineqartut ilagivaat. Ja. Siornatigut pimmatiginnittoqaraangat isiginneriaaseq allaaneruvoq. Kisianni ullumikkut suli atuuttarpoq. Assersuutigalugu meeqqat ajornartorsiutit isigineqartarput. Pimmatiginnittoqaraangat, ajattuisoqaraangat, immikkoortitsisoqaraangat. Taava kisianni massakkut una isiginiarneqarneruvoq, meeraq ajornartorsiutaanngilaq kisiannili pisoq ajornartorsiutaavoq. Illimmi qanoq oqaasertalersinnaavigit taakku annertusarniarneqarnerat immaqa meeqqeriviit eqqarsaatiginerullugu? Uku annertusarneqarnissaannut uku ingerlanneqarnerani imarisai meeqqerivimmi ingerlalluarlugit ajunngitsorujuupput. Taamaattorli soorlu meeqqerivimmiittarput meeqqat ukiut pingasut. Taava ukiut pingasut aamma meeqqerivimmiinnerminni soorunami suli pisariaqartittaramikku allamik aamma qulequtaqarnissarput, taamaammat nutarterinissatsinnut taakkua takorluugapput. Tassa kuffertini assigiinngitsuni marlunni nassarpusi, suunuku assigiinngissutigigaat? Una massakkut nuisinneqartoq taanna suunuku uku? Uku atuakkat kammagiittap qanoq atorneqartarneranut tungujortumik qalipaatilik imaappoq sulisunut atorneqartussatut taakku najoqqutassiaapput. Taavalu aappaa sooruna kammagiittap atorneqarniartoq. Taava assigiinngissutigivaat ukua natermiittut atuartunut minnernut atugassiaammata nerrivimmiittullu meeqqerivimmi atugassiaallutik. Qanoq naleqqussarneqarnikuuppat atuarfimmut meeqqerivimmullu taava? Meeqqap paasinnittaasii soorunami ineriartornermini meeqqap paasinnittaaseqaramik, taamaammat meeqqap paasinnittaasii aallaavigalugit aamma qulequtai assigiikkaluartut, kisianni soorlu imarisai oqaloqatigeeriaatsit, apersueriaatsit, meeqqanut ukua tulluarsagaapput meeqqerivimmoortunut taava aappaa atuartunut. Tassa taanna Mary Fonteniminngaanniit aningaasaliiffigineqarnikuuvoq, una Danmarkimi atorneqartoq, Fri for Mobberimik taaneqartoq, sooruna nunatsinni atorneqartoq? Taamanikkut 2011-imi siullermeerluni saqqummiunneqarpoq Kammagiittap nunatsinni. Mary Fontip suleqatigalugu Red Barnet taamanikkut kommunillu naalakkersuisullu ingerlappaat. Taava massakkut uagut Red Barnetilu Mary Fontenilu Isumaginninnermut Aqutsisoqarfimmiillu suleqatigiilluta nutarsarniarparput, tassa ingerlanniarparput, tassa suli pitsanngorsaaqqinniarlugu. Aamma kikkulluunniit meeraagaluarpata, inuusuttuugaluarpata, aamma pimmatiginninnermik eqqorneqartuartussaammata. Taanna sapinngisamik qanoq iliuuseqarfigisarnissaanik imaluunniit minnerpaatinneqarnissaanik aamma taanna anguniarlugu ingerlanneqartarpoq. Ila oqarpusi 11-iminngaanniit tassa nunatsinni una atorneqalersoq. Taamanili misissuisoqarnikuunerluni arlaanni sunniuteqarnikuunersoq. Uku soorunami ingerlanneqartarnerani uku meeqqerivimmi assersuutigalugu, nammineq misilittakkakka aallaavigalugit iluaqutitaa ersikkami taavalu pimmatiginninneq eqqarsaatigalugu aamma meeqqat uku sammisarnerani aamma meeqqat sapiissuseqalersinnaasarami soorlu ikioqatigiillutik arlaat takusaqaruni soorlu qisuariarsinnaalernissaanut aamma taakku iluaqutitaqarput. Una bamse angalaartarpa arlaannik meeqqerivimmi? Aap, angalaartarpoq. Meeqqerivimmi atorneqartarpoq meeqqat paarlakaajaallugit. Weekendertinneqartarluni kamma bamse. Taava tallimanngornermi weekendeqataaguni, taava weekendimi weekenderfiini susimanerlutik ataasinngornermi uteraangamik oqaluttuartarpoq kamma soqatigisimanerlugu oqaluttuarineqartarpoq. Massakkut annertusaanissamut uteqqeriarutta. Taanna suliaq qaqugu naammassineqarnissaa naatsorsuutigaasiuk? Aappaagu 2025-mi naatsorsuutigaarput naammassissallutigu pilersaarumallugu. Oqariaravit meeqqerivinni atuarfinnilu tassa atorneqartoq. Sineriak tamaavia piumasaqaataava taanna atorneqarnissaa imaluunniit kikkut peqataappat? Atuerusuttut atortarpaat. Uagut ilinniartitaanermut aqutseqarfimmut innimminik isoqarsinnaavoq kuffertimik piumasoqarpat. Oqarsinnaavunga meeqqeriveqarfinni atorneqarnerusoq, atuarfinni annikinnerulaamik atorneqartartoq. Taavami taamatut suliniut naammassereerpat siunissamut qanoq naatsorsuuteqarpisi, apeqqut kingulleq? Una kuffertiuvoq angallattagaq. Kisianni pilersaarutitta ilagivaat nittartakkakkut aamma aaneqarsinnaasalernissaat. Nassiuteqqaarnagit imaluunniit una soorlu takutinneqartoq amigaatigineqalerpat anisinneqarsinnaanngornissaa. Kisianni aamma sinerissami internetti arriikkaangat taanna ajornartorsiutagaangat USB-arannguamik aamma imalimmik peqartarumaarpoq. Qujanaq, Kammagiitta pillugu maanga nassuiaalaarsinnaagassi, sulilluarnissassinnilu kissaappassi. Qujan. Maanna allarluinnarmut saassaagut. Ualigaa Alaskamut suleqaterput attaveqarfiginikuuarput. Alaskami Arctic Winter Gamesertoqarnerani suleqaterput Noah Mølgaard malinnaavoq. Taassuma suut nutaarsiassaatiginerai paasiniaaffigaarput. Maannakkut Alaskamut attaveqarpugut. Haluu Noah. Haluu. Alaskami qanoq ippisi? Tassa maannakkut ajuuleqaagut aamma nalunaaquttap nikingassutaa sungiuttiartoqatileriaratsigu maannakkut unnuannarsuitissaarluta maanna nalunaaqutaq malillugu ullaannguaq itikaasalersimalluta allani aamma tusallattaavara. Aap. Noah, maannamut killiffik qanoq ingerlava, susoqarpa? Tassa unammisaqattaarnerit suli ingerlapput, ippassaq Arctic Sportsimi unammisartuutigut angusarissaartorujussuupput, ujamminik arlalissuarnik pissarsipput, allaat Lars Jeremiassenip unammeriaatsimi Alaskan high kickimi inuusuttuaqqat rekordia tangullugu mallerlugu pivoq. Taavalu aamma Randi Sigurdsen unammeriaatsimi one foot high kickimi pissartanngorpoq. Ippassaq 2 meter 18 centimeter tukeramiuk, taamaasilluni pissartanngorpoq. Unammisai pikkorittorujussuugaluarput, kisianni kisimiillutik taanna portussuseq Randi Sigurdsenip tukerpaa. Taavalu aamma allat timersuutini allani, unammeriaatsini allani ingerlalluartorujussuupput. Pakasumminnermi kalaallit angutit inuusuttuaqqat guldi, sølvi, bronzelu tamaasa pissarsiarigamik pilluusimaarnartorujussuupput. 1996-imi maani Alaskami Arctic Winter Gamesertoqarmat taamaallaat taanna taamanikkut isigineqarnikuusoq aatsaavissuaq kalaallit misigeqqippaat. Taavalu aamma puisaasaarluni knuckle hopimik taaneqartarpoq. Tassani unammeriaatsimi Inuuteq Josefsen sølvinnappoq. Pissangaqaagut ajugaalersoralugu, kisianni periartup kingulliup Alaskaminngaanneersup killiffia qaangeramiuk. Taava tassa unammisaqattaarnerit ingerlartapput, suleqartartuutigut maanna semifinalimut angutereerput ullumi semifinalini unammisaqattaassapput aqagu finalertussaallutik, taava maani nalunaaqutaq malillugu aatsaat ullaap tungaaniikkatta unammisaqattaarnerit aallaat aallartinniamisaalerput qitersarnillutik unammisussat uagut ullumikkut malinnaaffigissamaarpagut. Kakkaak, najorlugit nuannersimassaqaat. Timersortartugut qanoq ippat? Tassa timersortartugut ajunngeqaat, ullut siulliit sakkortunaalaarnikuuaat, tassa angalapiloornikooqigatta aqqutaani kinguaattoorujussuarluta ulloq unnuarlu ilivitsoq, allaat Qaarsormiut 27 tiimiunnguatsiarput qataannartumik angalapput. Taamaattumik tikereernermi qasoq qanoq taavalu nalunaaquttap takinganera taanna assut tamaviaarnalaarnikuugami, tamakku qaangiupput maannakkut tassa nuannaarlutik sungiussisimallutik ikinngutitaartarlutik nuannisaqquseqaat inuusuttuarartagut aamma ikinngutitaartorlutik tamaani aamma nuannisaqqusinnguatsiaqaat. Aappi. Arctic Winter Gamesiminngaanniit KNR TV qanoq takutitsissamaarpamita? Tassa siornatut iliorsinnaasimanngilagut siorna toqqaannartumik timmisartorsuaq Arctic Winter Gameserfiusumut ingerlanikuugami. Taava taamanikkut taava atortuunnassarlugit toqqaannaq aallakaatitsiartorsinnaalluta. Maannakkut uiarterujussuarluta akisoorujussuarmillu aamma assartuissagaanni akisoorujussuusussaalluni, taamaattumik immiuteriikkat Nuummut sapaatiuppat angerlareersimaleriarutta katitersinnarlugit aallakaatittussaavagut, aallakaatitassat arlariit timersuutit assigiinngitsut malinnaaffigisinnaavarput. Tassa tusaasinnaavarput susoqarfiusumiippasittutit. Ukioq manna Arctic Winter Gamesimi najuulluni qanoq ippa? Tassa aniinnerput nuannertorujussuuvoq aamma eqqarsaatigillattaalerpoq Arctic Winter Games maannakkut ingerlavoq, inuit nuannisarput suminngaanneersuuneq qanorputaatinnagu imminnut ikioqatigiillutik, kaammattoqatigiillutik, takusit ikioqatigiittut imminnut akuerisut. Tassani eqqaaqqajaanarami nunarsuarmi pissutsit massakkorpiaat qanoq majummatsernartigisut nunarsuup ilaani eqqarsaatigissagaanni Issittormiut aasiit ataatsimuullartitsisortik takutippaat assorujussuaq nuannaajornarpoq taamatut ittummi najuulluni. Taamaassaaq nuannerunavippusi. Noah, qujanarujussuaq tusagassilaarsinnaagatsigu, ajunnginniarisilu. Qujanaq. Pulaartukka tulliuttut alutornartuinnartumik aamma eqqartueqatissakka. Aviaja Rakelsen Mona Christiansen kiisalu kammalaataa Qupanuk Olsen, tikilluaritsi. Qujan. Tassa maaniippugut, Rakel, illit ilisaritillutillu taavalu immaqa piginnaasatit immikkuullarissutitit eqqartulaarniarlugit. Imminullu ilaa Rakel angakkeq. Taanikuuvutit Facebookimi quppernerni. Tamanna sammilaassavarput. Ja. Kisianni siullermik aperissavakkit illit Qupanuk. Rakel kammalaatigivat. Taanna kinaana? Ja, uanga Aviajaarterpara. Nassuiaruminaappoq piginnaasai annertunermik, qanoq taasarpaat. Inuttut uanga nikeriartorujorujorujussuarnikuuaanga. Imminut upperinerulerlunga, tatiginerulerlunga. Ja. Tunniussassaqangaarmat nassuiaruminaappoq. Kisianni misigisimasarpunga allaminngaanniit takkuttuusoq. Qanoruna nalunngisarialerpisi? Unnussiuaaqatigiinnermi arnarpaaluulluta taava Aviaja kingulliulaarluni takkuppoq. Iserami isikkut qiviaraminga. Takusinnaallugu tamaavia takusinnaagaa kinaassuseq. toqqorfissaarullunga taava alapallaqqittariaqarlunga. Isai qunugisarliiqqivi isiginissaai misigisimasarama soorlu mattaavillunga suna tamaat takusinnaagaa isigigaangakku. Tassa taamatut naapippara. Isai qunugalii isiginissaa. Aap. Raakil, illit tassa Ittoqqortoormiuninngaanneerputit. Sumi meeraavit, meeraanerit qanoq eqqaamasaqarfigaajuk? Suli inunngunngilanga eqqaamasaqarpunga. Suna tamaat, anaana, suna tamaat eqqaamavakka. Takisoorujorujussuaq meeraanera. Kisianni Sumi meeraavit? Ittoqqortoormiini meeraavunga. Peroriartorpunga, arfineq-marlunnukeeqartunga Danmarkimi nuuppugut ukiut tallimat. Taava Ittoqqortoormiini uleqqitsilattut. Taava taamani uleqqigaata 12-innukeeqartunga. Taanna illit inuttut sunaana immikkuullarissutigigitit? Imaappoq uanga tilersuaq. Nalingia. Tilersuara aleriga. Tilersuara alertuaannariga. Taama inunngunnginnamali taamaappoq. Nalunngilara Facebookikkut taajaaraluara Raakel Angakkeq. Kisianni inuunaavunga. Kisianni qaaqqusinnaavakka siuli. Qaaqqusinnaavakka toornat. Qaaqqusinnaavakka ikiortit. Qaamaneq asanninneq iluaninngaanniit. Taava siulitta tarniata piginnaaniat nukia atorlugu. Inooqatikka ikiortarpakka. Qanorippa taamatut piginnaasaqarluni? Oqimaaqaaq. Ukiorpassuit ilinniarnikuugama. Aammalu naameernikuugakku piginnaanikka. Piginnaanikka naameerakku tarnikunnarparsimalerlungalu. Taava ukiut 17-init napparsimanera alliartuinnartoq. Naggataatigut imminuernaarsaaraluartunga. Aamma iluatsingajattuni. Aatsaat tattani inuunera kitsiani akuerivara angakkutut ilinniartussaasunga. Soqutiginaq. Pulaffigilluannginnerani. Suleqatitta ippassaq tassa orninnikuuaatit immiussiartorluni inunnik saaffigineqaraangavit susartutinuna. Tassani takusaqaqaalaassagatta. Tassa Aviaja Raakil ulluinnarni sunik suliaqartarnersoq paaserusullugu suleqatitta Tungutaq Larsenip pulaarnikuuaa, taanna takulaarallartigu. Qanganitsanik ilisimasalik pissutsini nutaani Raakel Angakkoq pulaarlugu sulerisarneranik nassiussitilaarniarlugu. Maanngaanniit apeqqutissartarpoq. Inuit piumasut tarnit aqqutigalugu sanngisuunngorusuttut ornittarpaat qanorliuna pisoqartartoq. Imanna aallartittarpunga. Inuit piffissami bestillieraanni kisimiinnani bestilliineq ajortut. Siulia siulikkani attaveralugu. Taakkua siulit isumaqatigiittarput susoqassanersoq. Taava uagut naluarput susoqassanersoq kisimi siulit. Taava aallarteraangatta silaga allanngortarami. Siulit sulissapput. Siuliit uaniipput, siulikka uaniipput. Suleqatigiillutit ikiussavaatit. Silap aappaanut ammavoq tassaniippoq. Inimiipput nattorallillu tulukkallu uumasullu allat saarngi qiperukkat qilaatillu. Nalunngilarput tamakku anersaatilarsuanut attaveqarnermi, paasinninnermi nassuiaanermilu atortuusartut, tupinnanngilarlu tamakku pulaakkatsinniimmata. Taava aperisarpakka qanoq ateqarnersut. Atia atorlugu, taajaarlugu. Atia tamaavisa. Tassa inunngoraangatta atigutta tigusarparput. Uanga, uaguususerput. Inuit ilaat atia allanngorsimavaa, inuunia allanngornikuugami. Kisianni illit uagutit inunngoravit, toqunni saqqummiunnissaata tungaanut illit. Taanna uani inuunini killivutit. Illippiaq, illiussuseq qamaniittoq qanoq innersoq alakkassavarput uummatikkut qamaniittoq toqqortagut nalusaguluunniit qamaniittoq anillatillugu naapilluta. Tassa taamatut. Qilaateqarpoq. Taalarpaa siulit qilaat. Siulimut toornamut, silamut aamma silarsuaq allerpaaffiani qullerpaaffianilu attaveqarluni. Taava una illiaq. Silap aappaanut ngaanniit isertissinnaavaa uku tassa oqaluttuakka. Imaluunniit silap maannaminngaanniit silap aappaanut isersinnaavagut. Taava una illiaq arnaq imaluunniit taasarpaat feminin, una angut maskulin. Inuunermut balancea ilivitsuunera. Tassa una. Feminin maskulin naapigaanni ataqqilluni, ataqqillugu inuuneq. Tassa ilivitsuuneq. Taava taanna kattornera imanna oqartarpoq nunarsuaq uummataa. Taava ilersartarpaa silarsuaq. Taava takkuttussat takkussapput. Illit taava innangaruit eqqissillutit tikilluaqqullugulu. Takkuttussat takkussapput. Illit eqqissiinnassaatit. Raakili anersaat silarsuaannut nukinnik pitsanngorsaataasussanik aqqutissiuereeraangami tamaanga killittarpoq, uagullu qujagallarpugut pulaalaarsinnaagatsigu. Tassa uani takularput Raakili nassuiaataa qanoruna inunnut aqqutaasartoq. Qanoruna illit taamatut, qanoq illit taamatut misigisaqarfigisarpiuk kammalaatitut? Soorlu kinaassusiviga paasinikuuara Aviaja peqqutaalluni. Sooq ulluinnarni inuuninni iliuuserisartakkakka taamaanersut paasinikuuakka. Kinaassusiviga taanna aatsaat nassuiaatigisaa inunngornermi taanna kinaassusiviga uterfigeqqinnikuuara ukiorparparujorujussuup inuuninni, ungasinniarsaralugu matoorniarsarinikuusara. Taamaalilluni qujassutissani ulikkaarpunga Aviajamut, inuunera allanngortinnikuumagit. Raakili, taanna piginnaaneq, piginnaasat, takusarput uani ilanngutassiami uumalu oqaatigisaani suminngaanneersoruna? Tassa uagut tamaavilluta pigivarput. Qamaniippoq. Inunngorpugut piginnaaneqarluta. Tamakkerluta siuleqarpugut. Taamaammat tamakkerluta aamma angakkuni siuaateqarpugut. Taakkua attaveqarfigisinnaavarput. Tassa aamma eqqaavat, inuit saaffiginnittut apeqqutaallutik aamma suliatit assigiinngissuusinnaasartut. Assersuusiorsinnaaviuk suunuku sorpassuinuku suliarisaratit? Ullutsinni amerlaqaat traumeqartut, imerajuttut imaluunniit artorsartut inuunermini. Taava qanga aallartinnersoq taanna nanillugu. Tassani aamma taava nukia uteqqullugu imaluunniit tarnia ilivitsiunnaarnikuusoq taava tarnia qaaqqullugu atia atorlugu. Taava ilivitsinngoraanni taanna eqqissineq takkoqqissaaq. Oqalaarusuppunga aamma una. Nalunngilara ullutsinni modernimi inuusugut. Kisianni suli tarniuvugut. Ja. Soqutiginaq. Soorlu aamma oqaluunnitsinni eqqaavat Naartorusuttunik aamma ikiuisarputit. Ja. Kuisinnermut, apersortinnermut, aamma taarsiullugu arlaannik susarpit? Nassuiaatilaarsinnaavit? Imanna soorlu inunngortoqartoq meerani. Angajoqqaat ilaat imanna kuisiterusunnanik oqaluffimmi. Kisianni paarsisussaani pigerusullugu, tuniorusullugu meerai. Taava qaaqqusinnaavagut siulit, ikiortit. Ilaannikkut aamma toornat, toornat aamma paarsisarami, ikiuisut, asannittorujussuusut. Tassa asanninneq qaamaneq iluani sulineq, tassa taanna atugaangat eqqortumik. Taava ikiuisarput iluaqutaasumik. Tassa inuuneq ingerlaneraa taava taanna meeraq ilivitsuujuaannassaguni. Taakkua ikiorsinnaavaa imminut tusarnaarneq, ataqqineq. Immaqa illit uterfigeqqilaarukkit. Ila tusarnaarlugu soqutiginartorujussuugami. Illit ilagigaangakku sulerisarpisi? Ilagigaangatta inuunermi pingaarutillit eqqartortarparput. Ilaquttagut, kammalaatigut. Inuunermi pingaarutillit. Immaqa ulluinnarsiut taanerusoq soorlu immaqa pisatta pequtsit assigiinngitsut tamakku eqqartorneq ajorparput, una attorsinnaanngisarput imaluunniit ulluinnarni takuinnarsinnaanngisarput imatut isigiinnarluta, silarsuaq taanna eqqartornerusarparput. Yes. Uagutsinnut pingaarutillit. Rakel, toqqaannartumik attaveqalaassaagut, isiginnaaqqissaaginnarit. Aviaja Rakel maani pulaarnerani tupaallatsilaarusullugu qanigilluinnagaanut attaveqalaassaagut. Hej, Lea. Hej. Hej. Illit tassa Aviaja Rakel qatanngutigivat. Ilassilaarniaruk, aana isiginnaarpoq. Hej, Avi. Hej, Uno. Rakel, qatanngutit qanoq ilisaritissinnaaviuk illit? Rakel inuk nuannersuuvoq, qanilaartoq, asannittoq, ammasoq, toqqissisimanartoq, uumatigissoq, aamma sissinartoq, soorlu illarnartukuluusarpoq ilagalugu nuannertukuluuvoq. Rakelip sunaana immikkuullarissutigigaa? Ullutsinni inuit soorlu qanilaassusermik imminnut tuneeqarnissatit soorlu immaqa amigaatigisarpaa. Rakel asanninnermik tuniserujussuartartuuvoq. Taava soqutigisaqarnini soorlu ineqatini soqutigisarpaa qanilaarlugu, ikiorusullugu, ineriartorterusullugu. Tamaat soorlu asanninniinnaagami angajuga. Taanna pikkoriffigikkuluarpaa. Tassa massakkut pulaarneranut aamma piginnaasai tarninut attaveqartarnera siuaasanut. Taamatut qanittuunera tassunga pulajartornera qanga illit paasiartulerpiuk? Ilaqutariilluta soorlu piginnaasaqarnerput imatut nalinginnaasuuvoq. Immaqa kalaaliulluta imaluunniit inuttut tamatta taanna soorlu Aviaaeqqaagaa imaluunniit Raakeleqqaagaa tamatta piginnaasaqarpugut, kisianni ilaqutariilluta uagut nalunngiuaannarnikuuarput taamaalluta. Ja, pigiuaannarnikuuarput. Taava kisianni Raakel qujanartumik piginnaasani soorlu ineriartortinnikuugaa pikkoriffigilerlugu imaluunniit soorlu soqutigillugu ajattornagu. Taava ammariartornera taanna silarsuarama malunnarpoq assut inuttut soorlu nunarsuarmik tunngalernera, toqqissisimalernera, soorlu kinaassutsivini tikigaa malunnaqaaq taanna. Tassa qatanngutigiippusi, meeraanissinni suna puigornikuuiuk ilissi misiginikuusassinni? Amerlangaarmata eqqaamasassat. Immaqa angajuga eqqarsaatigigaangakku toqqissisimaneq assut pigilertarpara. Qanittuaraalluta peroriartoqatigiinnikuuvugut. Asanninnera, illalajanera, tissinarnera soorlu tamakku tamarmik. Taanna illarnera assut uanga eqqaamasaqaara. Sortaajuna illarnartartoq? Soorlu imatut qallunaatut immaqa oqaruma, der er plads til at være fjollet. Der er plads til at grine og være lidt skør. Taamatut soorlu. Sianiitilaarsinnaalluta, inuinnaalluta, ilumoorsaaffarinneq atinngikkaluarlugu nunarsuarmik tunnganeq, inuinnaalluta soorlu. Sunaluunniit tissinarsinnaasut tassa aviaajama suli tissinarnerulertarput. Aap. Naggammik qanoq oqarfigilaarusuppiuk qatanngutit? Avi tulluusimaarutigivakkit, tapersersoqaakkit. Inuiaqatigiittut, nunattut, aamma nunarsuarmioqatigiittut tamatta piginnaasatit uku pisariaqartippagut. Kalaaliulluta assut kinaassusivigut nassaarinissaa pisariaqartippagut. Illit tamaana ikiuiorujussuarputit. Taanna tunissut ingerlatiinnarup, suliatit ingerlatiinnakkit tapersersorpassi. Tunissutaavutit. Yes. Lia, qujanaq toqqaannartumik attaveqarfigisinnaagatsigit ajunnginniarnalu. Uangalu qujanaq, ilissilu. Rakel. Qatanngutinni taamatut angussiffigineqalaarlutit qanoq ippa? Tupallannaq, qiangusunnaq. Kisianni aamma surprise. Ja, tassa taanna. Isertuutilaarnikuuarput aamma. Aap. Ja, takunissaa erininaq. Ja. Taama. Illimmi meeraanersi qanoq eqqaamasaqarfigaajuk? Illarnera. Aamma unuusami taalariippugut. Nunarsuarmi inequnarnerpaajusoq. Taamatut isigivara. Ja. Taamatut soqutiginnilerneri ilaquttarnut imalu, ila oqareeraluarpoq, ilaqutariinnik nalinginnaavoq taanna ilissinni. Kisianni taamatut pia soqutiginnilernerit ilaquttarnut qanoq nassuiaatiginikuuiuk? Paasinngitsoorpakka. Taaminna toquliilaralerni tarnip tuaasinik. Aartartikkama imanuernarsaraangajama taamani. Anaanannukarpunga, igeqquua, anana, qaneersutua, angakkunngorniatua. Igeerneqartua, ulorianarpa. Qanoq iliussaanga, ikiunnga. Taamatut. Anaanaga kiisami akuerillunga. Ikiorpaanga. Nassuerpaa suna tamaat. Uanga nalersaqaluaruma. Anaanaga piffissaqartilluarlunga. Aammalu inassaqartillugu iikora. Ila soorlu uangaassusera kukkugumaluunniit piffissaqartikkaa. Oqarnani kukkugutit. Oqaanerlutit takujumaarpat. Qupanuk, illit tamakkuninnga soqutigisaqartuit aamma? Ja. Tassa Aviaja naapeqqaartalerneraniilli pularujorujorujorujussuarpugut uunga silarsuamut allamut. Namminerlu aamma piginnaaneqarlunga paasillugu. Ja. Qanoq sunik. Soorlu ikaartarfiuvunga. Qimagutereernikut piffissaminnut pisussat ikaartissinnaasarpakka sininninni. Nassuiaruminaattorujussuuvoq aamma eqqumiitsorujussuuvoq aamma paaseqqaarakku qaammatit arfinillit tikillugu imminut assortorpunga immaqaana silanngajaalalersunga, immaqaana qanoq isillunga ingeniøriullungalu aamma taamatut misigisinnaagama. Qanoq soorlu imminut nassaariniarsarivunga ukiup affaa taava taanna qaangiummat toqqissillunga upperilerlugu imminut tatiginerulerlunga aap taamaatissaasimavunga sunaaffa inunngorninniit pigereersimagikka aamma taanna piginnaaneq. Ja. Taamaalilluni, ja. Nassuiaruminaappoq. Aamma oqaluttuarigaanni ingammik suli ikaartaaneq imaluunniit qanoq tassami uunga silarsuarmi paasinninneqanngitsunut suli nassueruminaalaartarpoq taanna. Una uterfigeqqeriarutsigu Messengeri liivilluta tikikkaluarpat soorlu kuisinnagit oqaluffimmi kisianni ikiortissaani aallertissinnaagitit imaluunniit ammaassinnaagitit. Aamma soorlu apersortikkusunngitsunik aamma arlaannik naapitaqartarpit? Ja, ukiut manna pingasuni. Taakkua apersorterusuttut. Taava imanna aalajangerpugut, pingasuupput nukappiaqqat angunngulersut. Tassa piorsaassuserpiagut malillugu, pinngortitaq imakassapput ataatani ilagalugu. Taava pilaqartili. Ja. Uumasumik. Ja. Pisaqarlutik. Qanoruna taanna isumali? Tatta uttutsinni isumaa imannaga qanorluunniit artorsaraluaravit pinngortitamut pisaqarsinnaavutit. Tassami kaangikkaluartuli niisinnaava pinngortitaminngaanniit. Pinngortitaq tassaniuaannarpoq. Ikiorsinnaavaat. Taanna ulerpiittugut. Unnusukkaq alutornaq nuanneraluaq. Kisianni apeqqut kingulleq Rakel siunissarni suliassat tullinnguuttut suuppat, sussavit? Dokumentarit marluk aallartilerparput. Taava saqqummisaa dokumentar nunarsuaq immaqa tamakkiissavaa. Amerlasoorujussuuvoq takujumaarpaa. Taava pingajua aallangajaavipunga Ilulissanut marlunngorpaat. Taava Inoq naapileriga kisimiiqqatigigalugu ullut pingasut. Paasinarsiumaarpoq. Kinaanersoq. Usi eqqaasipparma. Ja. Taanna ilanngutilaarallartigu ila angalanikuusutit nalunngilara pikkorissaajartorlutit. Sunaana taanna pikkorissaaneq? Pikkorissaaneq taanna Ilimmarneq. Ilimmarneq suunersoq amerlaqaat puigorsimagaat sunaanersoq. Ilimmarneq tassa nukinnik aalliussinnaavutit. Nukeq qamuuna atugassaq. Imaluunniit inoqatimmut tunniussinnaavat nukeq. Taava aamma apeqqutissaqaruit, silap aappaanukarsinnaavoq tarniit, siuliit ornillugu apeqqutissaqaruit akisinnaavaatit. Kisianni Ilimmarneq ataaseq apeqquteq ataaseq. Qassit tuusinteriaq Ilimmarpunga ataasiinnaaverisinnaagiga kisianni taamaappoq. Qanoq peqataasoqartut? Sumiippit nunani? Illoqarfinni? Illoqarfinni Narsami Qaqortumi Ilulissani, Nuummi Københavnimilu. Taava Sisimiut. Ja. Qanoq soqutigineqartigiva? Qassit immaqa nunatsinni hunnorujut tikippaa ilimmartartut. Nammineq ilimmarsinnaasut. Ikioqatigeeqqaagut qupperneqarpugut aamma Facebookimi immikkut. Apeqqutissaqaraangata imaluunniit naaperusuujaaleraangata. Taava taanna isumaqatigiisarpugut, kisianni aamma angakkut imaluunniit shaman, kloge mennesker, nunani allaninngaanniit aamma tikittoortarput. Nalunngikkaminnga taava attaveqartarput. Taakkua aamma taava tunniussarpaat nalunngisaannik. Qupanuk illit misilinnikuuiuk? Ja, misilinnikuuara. Ja. Qanoq? Uanga taamatut ilimmartikkaangaminga Aviaja apeqqutissaqanngisaannarpunga. Utaqqiinnartarpara takutinneqartussaq. Tatigilluinnaqqissaarakkit taakku takutissaqaaraat inuunera sumut ingerlasussaanersoq, qanoq iliortussaanersunga. Kisianni aamma ilimmarteqqaarpiaraminga assersuutigalugu, anaanama naavata iluaneeqqaarpunga. Naak iluaniillunga malugisinnaallugu una illiaa. Uterujorujorujussuarlunga taanna eqqaamasaarsiullugu. Ja. Taavalu aamma ikiortiga naapitsippaa. Ikiorteqarpunga ukiuni tuusintilikkaarpara. Immaqa Aarnuami taanna. Ja, Aarnuat taaneqarsinnaavoq. Ukiuni tuusintilikkaanik utoqqaassusilimmik. Taanna Aarnuara, Toornara takkuppoq. Ja. Massakkullu aggeqqujuaannaavissinnaavara pisariaqartitsigaangama. Taamatut inunnik ikiuigaangavit immaqa oqarsinnaavunga taamatut ilinnut qanoq sunniuteqartarpa? Uanga nammineertarnikuuara. Ikiortissannut ujaasiaraluartunga ukiga amerlakkaanguni. Taanna pittugut saqqummerpunga. Kisianni aamma saqqummerpunga siulikka oqarmat saqqummerniarit. Piffissanngorpoq. Siulit oqaasissaqaqaat. Taakkua immaqa aamma taakkua oqaasissaat piffissanngorpoq tusaallugu. Aviaja Rachel kiisalu Qupanuk Olsen. Alutornarluinnartunik maani eqqartueqatigilaarsinnaagatsigu ammasumik ulluinnarni eqqartorneqarpallaanngitsunik qujanarujussuaq. Qujan. Tassa Illeq maanna naammassilerpoq. Taamaalilluta Illeq naammassivarput Magdalene Møller, Dia Fly, Rachel kiisalu Qupanuk Olsen, qujanaq maani pulaarsinnaagassi. Ilanngutassiamilu peqataasunut aamma qujavagut. Illeq marlunngorpat maanngaanniit aallakaatinavianngilarput. Sisimiuninngaanniilli Taseralimmiit toqqaannartumik aallakaatikkumaarparput. Isiginnaarluassamaarisi.